жишарында бүтін кіші дегерлік тәмілі ошарға ярата. Ләкін тәмілі ошар үшін өрісін әлі тәмілі етіп әзірлерге де келі. Мен мұнда енді біздің тапшырубыз ерден де келі. Сәлем дұстар, TV каналында еңеден тәмілі кіреш тапшыру әм яңа сезонда біз башлыйбыз. Достар, емле жейге айларына тағы да емлендірір үшін бүгін бізге қонаққа келді 2 шешер, 2 резбе шешерге. Сіз бік яратқан, сіз бік яратып тыңлайтырған, сіз көрген, сіз білген, сізге бік яқшы таныш, әмейді біздің яратқан жүрішларыз Татарстанның отқызыңған артисті Мамадыш қызы деп әйтемін мен аны. Резида Қадырова, бік мұнды жүрішіңіз, мұнды жүрілған төлін мұнды сүйлеш. Қайырлы күндер болады. Сауларыңызсыз. Аллаға шүкір. Енді әшім күмілі шағымыз сізді көреге біздің ашысы бөлмесінде. Мен үзімді бек шатмын, бізге де шират жетті деймін. Нұқтап әзірлен келдік мі? Тұрышығыз енді, тұрышығыз. Алла біста, тұрышығыз. Әне фикриттатымыздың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 ызд
Достар, яма сезонда көріп тұрасыз, біздің үлігірек алып келген бөлеклері үшін біз байырым ұрасымен кеш. Оригинал бөлек алып келдім. Шөнді оригинал бөлек. Өзіме де бік ұшады. Естеке шыматыр мұна бұл ағашта көз тимесін деген көзілер ұмете. Шушы тапшырығызлар көз бірді тимесін. Алға табы матур етіп темді-темді ризықларына. Мұнда ғана түсін, ем бізге шақырмасын. Темді-темді ризықларына рәхәтләні бірге-бірге. Ризапа рәхмәт. Әзірлерді ошарға естін. Рәхмәт. Бигрек матур. Бұлар үзіме де бейгі шады. Мұнда қарап тұрсын, әрі мен алып кетірмей шәкірі. Ие. Мен қар бақыттағы ша. Традиция бойынша. Матур иттіріп. Бұл сарық бейді. Ә, сарық мен. Бұл бейді сарық елі. Мен ағайым әлі деп тұрым. Нәш ұшы сарық елінде оңышлы болып, матур мен әшінде кішкенегіне матур бізге сувенирчик. Истәлікке. Истәлікке. Мен өзім сарық елінде тұрған бейді. Бигерек дейбет. Қадырлап тұрым мен ол. Бигерек дейбет. Мен ол ашасында мен ол сарық. Әйе, мен де матур. Китті ағашы да, мәлесігі біз алдығызда, сарығы да бәдейлер баштағы дейді. Бейгірек матур екен. Бірақ мұнда бейг матур ұлын алашап бар. Енді тапшылы біздің шарты біленді тоңшына керекті Ризапа. Айран бір уақыт ішінде, қысқа уақыт ішінде. Әлі білген біз адам сіздер әзірлерге керек. Қастайдынлар ең керек, ұшырға керек, ұшарлық болсын, емі? Ошап анасын енді біздің мұна өз сезонда біразына өзгәрістері де бар. Біздің бік ашсы өзгәсінде бік бүйік, зұр дәрежелі білгеш келіп. Резықларыңызды қалып қарап, мұнда енді сіздің теге берген 500 сон, 1000 сон білен мұна болмайышақ. Сонайын. Мені мен әзірлерім деп тұрам әлі кабачки бетінді мені. Әйі ташқабақ дейді. Ташқабақ дейді. Ташқабақына тауық біле әзірлер қарайға әлі. Бұл өзіне көлі ең бірінші тауықтан башлайыз, иттен бетінде тауықына өлішлерге бөлемді. Әйі. Анарысын мен әні тұзылайым, біраз бұрыш салам. Хәм... Қойабыз енді маринатларға қойып, соны қойсың әтірсін әйіп. Хәм екінші үліші үшімнің кабачкені алып, кез тартам. Хәм кәнтсо формаларында бұжар алып, әйретіліп, кескеліп қоям бір сауытқа. Хәм аңада біраз түс сибемін. Әйі, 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 Бұларында дұқалқыда қыздырамыз маңызды? Әйе, тауықына біраз дұқалқы үстінде қыздырып алып, әзірлі біз асқа тұғарға енді. Мешке тұғарға? Ташқабақ өлем бірге? Ташқабақ өлем бірге. Аңға ұмшар? Аңға қошылып, итәлі біздің соғанынан кешірден башқа бірге өлді әпішмей. Әйе, шыңа көрі алам, әзірлері керек вақылап кесіп. Барсында. Әйе, барсында бірге. Хамин де ешімліктер, баршасы мұна қалып
Тырышып қараймыз. Әйе шол. Әйе шол Ризат Ахматуллина. Мен мына бит Ризат қадырына сәлем деген бұл. Қазір мына қоса сағыза бар кімге жолап кетті? Тауықты алып. Мен бүтін нәрседе де ғадилікті жаратам. Так. Кішілерде де, ризықтарда да. Ким деде? Шикилескен ашыбыз мәлдә. Юк, мин менә шушы матор итеп җәйлеп яткан тавыкны әйбәтләп минди менә яшелчә бар, барысын да әйбәтләп тутырам да, каймак белән әйбәтләп, әйе, сылыйбыз да, матор итеп үзебезнең духовкага тыгабыз да, менә дигән ризык килеп чыгачак. Яшелчәләрдә пешеп чыгачак шунда. Яшелчәсе дә, ну, барыбер суган белән кишерне кыздырасы килә, тәмле була ул. Кыздырырга кирәк, чөнки кыздырыр өчен моның бөтен шартлары да тудырылган безнең арсы бүлмәсендә. Чөнки күреп торасыз, искиткеч табалар безнең тавышыбызның спонсоры Кукмара Металл Саутсова заводы ашык акционер җәмгыятеннән. Бөтен шартлар да тудырылган сезгә, кишерлегә, кыздырырга ярдәмгә киләчәк безнең спонсорыбызның табалары. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Саутсова заводы ашык акционерлар җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган Саутсова герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча шәп, искиткеч шәп табаларны идән чыкмышлаган заказ бирү өчен интернетка керәсез дә, интернет аша гына заказ биреп, сезгә китереп тә бирәләр алар дисә. Саутсова дигән нык калын корпусы шуңа күрә. Бөтен ризыкларда бик сыйфатлы шәп, кызап Қысқасы шәп табалар біздің шәп спонсорымызда. Кукмара табаларының шәп ескеткеш яқшы екенін біліп, қайсы бір нашар кішілер оригинал болмаған таба ясы башланлар. Шума көре, иқтибарлап екен сізге де, тамашашылар қам сізге де ризер, мына бұл табаларыны алғанда. Қарағыз мені жүні фильмінің таңғасына, әр бір Кукмара сөйде маркасы ясылған табаларының бар, әйіптілінде мені жүндей ұйылып язылған, язылған Кукмара деген таңға. Бар тик сифатлы сауат сабағына алығыз, һәм шул ширактарына ризықларыгыз ишеткеш тәмле булачак. Алла бирсе. Ярый. Әйдәгез, мин сезгә кушып җибәрәм табаларны. Сезгә кыздырыр өчен, мисал әзерләр өчен, аңлавымча сезнең икегез дә хәзер суган белән кишерне әзерлибез. Әзерлибез, әйе. Чөнки алардан башка бер ризык та әзерләнми. Бер дип уйныйм мин. Шулай дип уйлыйм. Мин җәй айларында бит сез инде бакча чәй ризык алам. Мин уртача бакча чәй. Кишер бар мы? Кишер суган бар. Бөтен нәрсә бар. Бу ел әзерәк. Сез сүтте бакчабыз бар алай. Сигез сүтте. Бу бакчаны нәрсә бу тегә дача ма или транс транс. Сез җирегездә үзе. Әйе, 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 әйе. Сүтте. Казанга кайтасы килми җәйкене. Нәрсә үсә? Бераз бөтен сусе. Помидор да бар ма? Помидор да бар. Ә бәрәңге? Бәрәңге юк. Хәзер бәрәң утыртмыйбыз инде. Ошар өчен генә. Ошар өчен бер 10-15 тип. Әй, 10-15 тип. Бар, ансы да бармы? Ансы да бар. Бар, бәрәңге. Ансы бу, ансы юк, дәрәҗәсендә инде 10-15 нәрсә инде. Химия кулланасызмы? Юк. Кулланмыйбыз. Балара. Кибет сатып алып ачып барсын, кыш көне дип бар, сатып алып кер. Кыш көне без инде авылдан алырга тырышам мен белгәнрәк кешеләрдә. Қияр помидорың да ма? Жоқ, үйде қияр помидоры. Бәрәңгілерім дейді. Мына қазір көп кісі шындай не білен яшеп екен деймін, философия деп етейік, фәлсафа білен. Бәрәңге отыртқанша, машақаттанғанша сатып алуың жақсырақ деп. Малды асырамайлар қазір ит алу турында да шулық. Шы келесіз. Келесі шул ма? Қайдан аласыз әңгіре зыққарына әйе? Ауылда, ауыл яғы ауылын бұл саяқ? Дүния өзгәрі, дүния жеңіләге. Болат, халкім өз үші білі шығырларға тиіштірейді ол. Бәрәңгіні көпілі отыртушылар оларға тиіштірді. Майын ұздырамыз мұны? Әй, майынна қыздырамыз. Майсыз не әлі? Әй, майын. Май салып. Бізді апай, я майын білен қыздырадыр ол? Әлбетте, енді майын білен бүтін нәрсе майда қыза. Яшау жеңіләйді қазір. Қаушатты өлген. Ауылда бетенді біз бар бір бала шақларды әлі солары да үйдерді өлі, сол ташыды. Қазір бетен солары да. Қыраннан мұны ағырасың бе? Қазір ауылдарында ебәтірек ешілер болады. Ауылларда, ауылларда, тирелерінде бегірек, шәһәрлерден де ебәт ешілер. Сол дейсіз? Ие. Мұна күткені аталы. Ауыл қауасы. Тұрмыр желаны дегенден қазір емі. Қалып сайын атылы аңдап шауылан, аңдап қызы шау. Көп көне бағалар отанар әйті үш білмейтен үсерлер дейді. Қазір қысауыт сабай отырған машиналарда бар бекенде. Әйе. Балаларға түге ризықта әзірләттер мейдер кебек. Бұл тәрбие ішінде нәрсе іші бұлар? Ризық асы бетінде ұқытушы кіші. Кеше ел ұқытушы болып іші, завуш болып іші, тәрбие іштері алып барып. Әйе. Қазір 4 яшлық
Я не знаю, что это такое. Ашарға ұтыра екен, әбейлер сөзін әйтем, аяқ болға башарға ярамыз шайтан келеді. Аша бітіргеш, олым бұлайына тұрып кетмейлер, нәрсәді бейтіре керек, Аллахы бәрді бейтіре керек, рәхмәт дәуінеген. Чүнкі ризікіні пішіңен кәтіге тұрып қына кету дұрыс үшті болып. Шолай бейт. Шаңа көре, сіңдіріге. Малайларым менім. Бүйт физик яқтан Аллаға шығыр. Бүйт күші? Нәрсе өті тұнсалар шыңыр шыңыр. Тұнсалар қодақтында бұлайғына бүгәлер ма? Бүгәлер, бүгәлер. Тамағайлар дегенлер кімлер білмей кәне деймін? Мұна қалыздық мұз бұлы? Ие, кейіптірді білем, Ризапаның бар екі ұлы. Ие. Бірсі Искандар, бірсі Идрис. Искандар енді үйреніп қазір ма? Ие. Кәрім, дұрт айшты қаны тәрбиелі. Полиция майорын алдыңды Аллаға шықыр. Майор болды. Ие 30 яшында майор болды Аллаға шықыр. Бек ақылы, бек тәуфиқлы болаларын. Дұстар, біздің күрешілі өмітті әрізді пас. Ташқа бақтың неқайшы істердім, кольцолар. Біздің де ғамладық, бағаларға нетерге білесін. Резида Тұқатының баласы енді. Мә қазір үйретесі үйоғы енді, өзі де үйреттерге мүмкін, өзі де ресторанда ашы. Дәрін әсе сүйлеймі мен әнейім. Әйдәлі мен сені өзім ресторанда ашыларын дегіт боларақ, ейсе ресторан алып барам. Романтик бір кеш жасын мен сен адып ұжын, ейсе үйе қайтып сүйлеймі бір әрмесе. Йо, ол бет енді ризық бойынша түгіл ол теге... Бүгін мотор көрмәкләріне кейесің, мен сені керіп кіріп алам, алып барым ресторанға. Жоқ, мен өзім бармас едім, шыңа көрі... Шәбенде қызық бетіне ұлым біле отырасың. Яра, бір насып болғаш бары біз әлі. Алла берсе. Алла берсе. Мені шыл өзім нәрсәдір шырып, нәрсәдір ғажәпләндіресім келсе, ол енді ол тәмлі ризықларыны ғажәпләні әйбірлерін ресторанда көрген болан, шыңа көрі. Бір де ғажәпләндіріп болмай. Абылай, қонаққа еш келе ме? Ашысы келе. Ашысы келе. Нәрсен бар ашы бошағаш? Ек, ашысы келсе, шолай жұмышы түшсе келе. Біз екі ерт арқылығына тұрабыз. Ерақты көл екен. Мен ән артық ерақ жібермедім, менде контрол болсын дейдім. Контрол кейді. Контрол кейді. Майор ұлғанызды контрол әткілісі бетін де. Бар, контрол бар. Әзірек бар, бар, аларына. Ай, кіріп шығып үйрек. Бұны майор болса, Риздапа, генералу. Шылай, мен сәлемен. Генералшы, генералшы. Генералшы. Вонуқлар, балалар, ерлі. Бірісі балалар, ер атқалып. Ер келені бар, келені бар. Ер атлар көп бетті бізді. Ер ұстырғанда екі малай болды, үш ер атыймен. Шыңа көрі мен бір қатан қыз. Саны қазы. Мен әзгіне кейіп болмаса, біраз ауырты бірақ Шулай, қатын қыз ауырып кетті, дүния тоқтайды. Шулай, шулай. Шаңа көре, аларыны әзірік нетіп тұрға керек, қыздырғалап қай вақытта, тонус беріп тұрға керек біраз. Әйер. Анары жанланып кетелер әршіл тонустан сұға. Өрінәт көрсет үші мұна идеяны сіздер үндір үш әгерде. Индер тәртіп ұнаштырға десең, башта ол тәртіпінің өзін де болдыра керек, әлі ма? Аллаға шықыр, мен... Шыға бір қошында қатқыры ұрта, сен мұны үште, мұны үште деп, ол керек керкіна бұла. Мен өзім болдырмағанна, алардан сұрамен да. Өзгер үшіне өзімден башар керек, әлі? Өзім болдырмаған. Рамазан ойлары өзді. Стримали шынды шидеректі сұрамлар бірттегі ұразға қаттығыз мұйын қонды бәлкім отырда. Мен өзінде қалқта кетіп сүйлегенден ерақтым шулайда. Яшырым батырым туғай мен бек тұтам деп тұтанған ем. Құдай насип етсін бір күн қалдырмай ша тұтарға еді шушы ұразан деп тұтанған ем. Алтығына күн тұттым, бұлдыр алмадым. Әміне кішкен әуілім Идрис бір күн қалдырмай ша тұтты. Бір күн қалдырмай ша. 10-ші сынып оқушысы. 10-ші сынып, ол бек актив менім. 16 яшта мәктәпнің президенті болып ері, қай мәктәпнің де президентлер бар. Бәне әмін, көп мәктәпнің қапаға. Резидияның тұрылығы көп. Мені шақаттым, әне мен де мәктәпнің президенті сайландарды. Бұл неге мәктеп? Бұл 16 мәктеп, гимназия. Гимназия бұл? Инглис татар гимназиясы. Бек біздің алмаңа мәктеп ұлдысын, біз әні бек ератабыз. Біздің әнда Хани Фаркенің қызларда оқылы, аннарысың, кім сыңадым, филармонияда ішілеген.
Анекдоттар шығарып ета. Бізге әктігіннен мұнан алырға ерам. Я анекдоттай. Өзіне ойлап шығар әкен. А музыкаға? Музыкаға гитары да ойны. Гитары да ойны. Бек ерата. Татар жырларын бірнеше жырны, рахатлан жырлы, русша жырдан жырлы. Ең көбірек. А, сіңіз жырлар дұрыңыз? Менім жырларым. Менім, я. Тауықтың ішіне қарайды, тауықтың ішіне қарайды. Сен бар саны тауық ішінде. Сен шоны тұтырыға керекпейді. Сенің бұл сұямысы мұнда екі тауық керекпейді. Сен мен шоу, мені бұлай күн ашарбыз. Ера. Қолғанын бұлай күн ашарбыз, еме? Шулай, шулай. Йоқ, абзаның қырына жейіп көйірбіз. Дұрыс, дұрыс. Мен әй баш енді өзіңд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 ің
Достар, біздің әлігі тауықларының ең мүхим уақыты келіп жетеді қазір. Башта біз бар неше тәрізді? Бұл әмінің қыздырады алып сезгіне. Мұнда. Көкмара табаларында? Көкмара табаларында қыздырады. Бізді бабырас қыстырағым кенем, нәмі қыздырады. Шекілі бар. Сіздің білен Резбе қанымды шебіз. Тауықтың тұтырабыз ма? Тұтырабыз. Мен шушы бәрәңгіні, сарымсақны, таш қабақны, соғанны кешір бүтінісі шында. Мен аны қыздырмадым, қат етіп. Туш етеді. Бұрын әмі сіге біраз ғына. Тымалап пішірдік керек. Тымалап күп шырген керек. Лекен бік тәмілі көріне емі? Бік тәмілі көріне. Ішіне тауықның іші әлбетті кішкене, біз аны қарайына қойарбыз. Емі көпісі яшуыны қатты тұғарбыз да. Мен қаршы түгіл, мен әмінде матурына. Қойарбыз да. Тұтыратырық та біз сейлешіп алық балашақлары тұрында, Мәрізді қаның әлі балашағыма мазы шақларында ұзыған кәні біләбіз. Биш қыз үскен нәрсі бұқанарла ең кішісі болған. Ең кішісі ақсия дегені кішісі бізді. Малай болмасын өйттірішқан еді. Малай ғады. Бар әйім малай болман. Бізді пасыны бек қатты малай кеткен нәрдері. Мені бек арада яратадыр әті шыман көрі бар қыз болсамды. Малай ешіне де жүрттәдірі мәлі? Жүрттәдірі. Гіл әті ат болды біздің үйде. Ат жегіп, ол уақытта бетінде бүтін күшті машина деген әйбір. Атлы болса әлі? Атлы күші ең бақытлы күші. Ең мажор? Ең мажор. Транспорт бар. Шенге барасың ба, қая барасың ба. Нәрсе алып қайтсаң да атлы күші керек. Шолай, шолай, шолай. Мен шаған көре, бұл дұрам мене тұрышам деген девиз шекілі болды. Беш ештен біз ұжы бүтін қызылар мен абеш ес. Апаларға қайсына алты, қайсына жейді, қайсына ұмылғандар ендейме сана кетсен. Жилек жиярға ередірек. Жилек жиып үстік бетінде данбұттолмамады шияқларына. Анда бет біздің тамаша болады. Бетіп тұрым әлі тауықмын. Қазаншалы елінде білесің бетінде шилек-шилек жилеклер тізіліп кеткен болады. Міне шыл яқпарда үсті менде мен. Қазір жиңел шилек біле тұтып, апшығып елға отыралар ғана. Әлі сату бар ел, стаканып сатадырек. Шистай базарына барып. Стаканнап сатуы бит табыштыра. Табыштыра. Берекетлі. Берекетлі болан білесің, ұшыл жилет вақытын күтіп алады енді. Бүтін ауыл бүш келіп тұра, қашма. Деге, июл айларында ауылда тұрмыз қоя қалып жилет жарымыз. Біз беш қыз күніне 8 шилек жилет ақпай қалып жилет жилет. Носы бұл үші, ертларығыз таштан болған бірінде. Таштан Аллаға шүкір. Пәйтен бітмені қаладың. Бек Аллаға шүкір. Біз мәрі шыл жилек ақшаларына бүтін қышқа кейімлеріні, пәлталар, кейімлер, формалар. Әзір әп қадыр. Бүтін дәрсілер шыны алып қияды. Малатсай ол бітті. Біз ауылда көп жилек сатушыларын бірсейді. Шынке жилет біткеш, шеш пұш сейлешер, аға, кімдер көпілі сатқан, неше дәңкелік сатқан екен деп сейлешер бекен. Сізді сарап сүйекті отырмайдар енді? Біз бірінші орын. Біз бірінші орын, мұна шылай тіріп үстігенді. Қызлар болғаш... Қазірді сату үлкесінде шыстың? Йоқ, йоқ. Йоқ, йоқ. Йоқ, алы, андай, нейім, йоқ.
нәрседе әйтәс килә. Без биш кыз булгач, әтигә бөтен сүндә эшләшәдер. Пешендә җавыстык, утында ярыбыстык, хатын кыз эшендә эшләдек. Бөтен нәрсәне эшләдек. Шуңа күрә бакча эшләре сүздә юк миндә. Эшләкте. Әлхамдулиллаһ шөкер. Тормыш юлда кирәк еламас хәйрәт. Дөнья мине өйрәтте еламас хәйрәт. Ул балаларга мен эшләп үсә бит алар. Эшләп үсә. Авылда иң рәхәт, иң бәхетле чакларыбыз авылда, әти-әниле чаклар. Жилек жилар сізде базарға таптан шықты? Йоқ, олай сатып, жилекмен сатмадық, жилекмен жиладырек қо. Түге, ғар районның кесілі... Но біздің бекен ол ұданлықлы. Құра жилегі бек қаты ұрманға барып, именікті жиладырек. Сіз өзіңіз үшін ғана шиста өзіңіз үшін? Шиста өзім әйін. Олай сат. Көпмара, мысалы, жилек жиу ол бар өтпек номад үш кәсілі. Ол біздің енді... Патентлаштырылған. Әйе. Басыға біртінде кіртмелер башқа райымдан болсам. Салды қалып ұтауықны? Құршы Вандовқы деген пристыңға барадыр ек, 12 шақырам еме. Әйе. Шоннан трамвай, су трамвайына отырып кетіп, 3 сағат шистая қатылып шәдір ек. Әлі анда барыға керек бейді ол? Анда барыға керек, анда кім нәрсе білер барайынды. Достар, міне ол түге бік тантаналы момент. Тауықларын енді пешке азатыр уақыт жеткен. Риза пайдың бәйірдәм етнем әлі. Біздің Риза Тахватуллиннің қазір артып қалған масты неше ақшы алып кен. Айда, солай қарасын. Қарайна салайық, шында ашарбыз. Менің кеңес келдім біразына. Айда, бұл үшім тірейін. Ей, енді... Ей, біразына салпияққа салам Өт, бұлды Риза қамына қазір тауқын. Мен қазір тауқын салам үшін үстіне. Тауқын түсәбіз, де? Әй, тауқын түсәбіз. Матур өттіріп? Матур өттіріп. Кегізінде тауқларын затырға керек, шын келелерің пішесі де бар бит. Бисмилләләрін әйтіп салсаң, бүтін әйбір тәмілді бұла. Солай ма? Да. Шырай кеттісәбіз. Мұндағы істерге шыдап бұмын. Біз сілеші Балай Қалип тағын бір қат студент уақытларында дейме? Студент уақытлар. Ең көңілі уақытлар енді ол. Ес кеткеші мен бет 15 ешті, 14 ешті ауылдан шып кеттім. Ауылдан шып кеттім. Юрик боласы күші? Башта бухгалтерия бітірдік. Әне бухгалтер болсаң, тәршен мұшты қалқос председатель болыр, е агроном болыр дейді. Парад жеге ме? Жеге іштегенде? Бұлан болған аларының да. Айя! Мен енді өзің білесің бейті. Жер яратан, анда оқы бермәді мен бітін лайшының бір ауылда қолмады. Әй, әй, лайшта бір ауылда қолмады. Ағит бригады білі атына сайын шол концертлар мәжір үйрек. Бұл агент бригада түлемі деп анда бірәнісі? Түлемінді қойы түлесі. Біздің ол вақытта нендей түлемі? Мәселі, бір вақытын шылай текшіру бары ерте біле тұрып, рейтс қашығалар. Болады, болады. Ерте біле тұрып, текшірелер кім жықлап қалған дәріске? Мен жықлап қалған мен кештен концерт қаларғаш. Бір заман мәктепке техникума кірсам, молния іліп тұра. Мені түшіріп алғандарда, наша пивония сладко спит, деп жазған. Ребят, енді уақытта. Әй-әй-әй. Я бұл тауықны затабыз. Затабыз. Бисмилла не әйтіңдер? Бисмилла хирахмай рахим. Оппонентің шай үйретті? Дұрыс әйті. Дұрыс әйті. Ашим ма? Жоқ. Асқатты қабыз ма? Әйе. Көңіліні қошып шырға керек. Көңілі мұнда бәтін көңілі құнда. Тәмілі болсын дейді. Ташқа бақтансың тауықны түзді. Қазір қалабыз, мұна шушы біздің қызған соған білен кешіріне. Риза па, әдетті ол, әр уақыт сейіл ұшында қырып кешіне өте сүйетінді әр кешіне. Құтушы, мұның әдетті қалған, құтушы шулай. Шулай балылар янында бетенде 17 ел үшілен күші мен. Қазірді мұна оқушылар шалтырата бар ма? Шалтырата бар. Шалтырата бар. Риза па, яры балаларымды бік яраттым, мен хулиганларымда яраттым, атлишниктарымда яраттым, алар мені яратты.
Мне олиган нарда я рада дарить, чинки мин хар бир балага индивидуал карыдри. Мне бу син икинуя укой зандик гил сух пересрмада. Вакт бара хазар мне шошунан нине. Помидорлар на тизибиз. Маторик тирек, помидорлар тирекбиз, тизибиз тук. Бояк уйлап шығардым бу рецептна, а? Мне уйлап шығардым али. Тырмыш алгат. Эй, тырмыш, бұл қалман бір нәрсегіне бұшырып тұрып бұмай, әзгіне Әзірек нәрсегіне шаққаттырға да керек. Эй, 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 эй. Шаққаттыр. Ерақ алым алайым әйте, әне сен тәмді пүшіресің, емі деп, көңілім ұстырып тұра қаным. Міне шолай. Мысын дәңізі сұлары бетін шиста, шиста, шиста. Мұның өстіне қарыз салабыз, нәрсе. Сметаны салабыз, әйе біріңіз. Мұш салы бітіреріз, ең шаң көрі шошу оққа жақына тұған мейін. Нәрсілай шылай. Не болсын. Әйе, әйе. Мен неге юристит әскелді әкенің. Сен қызым прокурор, е бірі судия болсаң, әйе бір бік престижный бекенде біздің университет, емі Ленин оқыған университетті оқсаң. Әйе, білменеш әкелі, атлықшы бек қаты бейлен үшілер көп болған мекенсің, енді күнінеш үшілер көп болғаным. Әйе, біздің өзі өлгенде мәріқімнің жиді аты қалды. Ол білесің, шының қатыны мөдірі кіші болған, ауыл қалқы күнінеші, әне, мен дабай шының қатыны атты та, түгілейін білайыма. Көрші ұрыс ауылары күтулеріне мен жиәрі қойған болған, бірер-бірер екшір адым. Міне, шулай. Ол зағата өтіл болу үштәді, кішіні бір қашан қиырсытмады ол, бек юмарты ол, кіші аның авторитеті бек зор яуылда. Біз үстіне салығыз, үстіне салмағыз. Кішіп шыққандар аз қаларыз. Керек түгілді. Әне, шығалайды, зағатты сізді бірген кішісен. Нашайтып, сұрса темні болайынды. Малайсыздар білен, бек тапсын салатлар, Михаил Сымында. Әйбет, кемісте салаты есім. Кемісте салаты. Менің анларым әне бұл атмақтан өйтіуім тұр, пиццы бектен шыға. Резидент пиццасы етсі бектен шыға. Менің малайлар еті, әне, қой дағына көп мүгіне пицца ашаған бар, сенің пиццаңа жетмейді. Әне, мені Францияларда да болды, Италияда да болды, әне, бір жерде да жүрді табылы пицца. Әне, шаңа көрі, білмей, менен өзім шем өтештіре мені. Әне, екенші тапшырға, жұрға, шақырамыз да. Пицца пішіреміз. Ярар, ярар. Әрізді қатын пиццасы дейп, аңызды біздің тапшырға патент аламыз да, бір шем долларға. Алла біз, әне. Қаламан ақша тұрында өлісін, сен де болады. Біздің башқана кемей бақша, ешіне замана. Кетті ме, яра? Бұйылны енді емілі жей деп сейләдік та емілі жей болмады, емілі октябр болды кебі. Сүкінен бек асығына болды, енді жейгі өләрді нәрсе әштейтсіз, нәрсе білен шығырлы, нәрсе ұстай барасыз. Салқан күндеріні компенсировать етіп байадыр барып, бір 10 күні болса да, енді қия ашынырлары көріп қайту, есәбі білен барып қайтабыз енді. Жылынап. Жылынап. Жылатып. Әлі еш көрмесін, қаралы өткен. Әй, енді барып қайтқан бетінді ол. Барып қаймен өлі жейін амын, а? Әй, бізде, давай. Қайда? Әй, бүтін кіші барадыған жүрген. Қырын? Қырын қырымады өлі түртеге әрін дұрста. Қырымға қорғыта пака. Әлі шет нәрсе қорғыта. Бұлған бар өкін дағын? Бұлған бар, ялды менім ең. Бұлған ұшады, көпті әнді. Осы 87-ді? Ең, қазір екен. 87-ділердір. Қарым ялдыны яратам. Еке мұнда әліксті барған ебіне сөзгермаған дегенлер. Қазір енді өзгерді ұшар әйе. Сіз шылай ақтарышы ұшалайсыз енді? Әйе, мұна қазір енді біздің ял отпуск театрда. Сен көшін ол болсын. Әйе, бізге ашарға болсын әйе. Сіз ашағына бірде ашамаған. Ашаған кіші. Күнеддіні спортзалдан шықтың. Әсен, білесің біздің болады. Кіші, ябы кіші, бек көп ашықтыран, ябы қарай білем мен? Бұл әттірде барады, бұл әттірде барады, бұл әттірде барады. Спортмен шығылың оппоненталыз, сізді қасыздан не спорт? Бақша, дәкші спорт? Менде спорт. Бар ма бірәнді, йогалар бек мода бетінде? Гимнастика етен ясау? Мен бассейнға ерім қыш күнлерімді жейтін мен көбірек шоу бақшада. Күн сайын мұн шақырым мен. Күн сайын бет зиянны дейдер? Зиянныдыр, но бұд күн сайын мұн шай алыс. Қан системасы үшін? Келесін шай файдалы. Мен аның келесін шай файдасын көрім. Давлинен үлшеп қарасам, мұн шайдан шыққаш. Гүл шөпіткен бұла? Нормалмен бұла. Давлинен көтерілерген тиеш көтінен бұла? Әйтен Әлғызлар, қыш күні су керегіз, жей күні бақшаға барыңыз, мұнша керегіз күн сайын. Әй, әй, әй. Хәм фитнес залдан шықмағыз, ема қардашын дема қыш күні бар керек болса. Конечно, жай болғанда. Бұлай ғына боларсың бар. Жай болғанда. Бұл енді салат бұлабында. Тұрыңызда тұрыңыз, кәлесе қылаған бұлабыз.
Жей бетінді, жей. Шуа көре. Ешірші ашарға керек. Жилек жеміш ашарға керек. Демейт, Перизат Батурина. Мен деймінай, бар шуын рахатлы. Кәртурап. Әдемінің ошысы келі. Әдемінің ошысы келі мен. Әдемінің ошысы келі мен. Әдемінің ошысы келі мен. Әдемінің ошысы келі мен. Әдемінің ошысы к Тамам, бірінші әлі уақытыңыз қала, тауық үш кешіп, қалтығызыңды әзір болдың шанар жамаршы. Алла бесе. Біздің эксперт келешек бүгін. Хәм, бүгін деймді бұлай, мен түгіл мұнда қалып қарам. Экспертқа көбіра келім әрға керек бұлай болғасын. Осыдан ғына сүйіңа түртіп болмайынды. Барысында бик жидді, барысында олыларша. Құрқып болды ғайып құдайым. Әнді бұлад. Бұлайында қауышып қолылар қалтырайында, мәне бұл ғұрышында әршіп қылмейәлі. Құлшан, ижат, жекелінің ішін ижат құлмәсіні. Салан тұйдан сұң ижат әзірек тұрып тұрайынды, ораз айларында тұрып тұрау ұзан білесін. Мен білесімі қай барып қайттым. Сахалинға барып жеттім. Субханалла. Сабанты, Владивосток, Сахалин, Алмата, Ақтөбе Сабантуйларында болды. А, вот федерат Сабантуйларында. Мен президентіміздің қатын көтеріп тұрғаларда жібереләр. Эй, рахатланып дүния көріп қайттым. Самолеттан самолетқа жеттім. Самолеттан самолетқа. Бір заман Иркутскіға жеткеш, бір жерге кірімді отырып жыладым. Шынки, мінәсіңді түшесің, мінәсіңді түшесің, мінәсіңді түшесің. Бір 5-6 сағат ішінде 8 тапқыр түшіп мінәлсін. Шуан көрі... Некелік болған енді бұл? Ақыры қайыры болды. Қара икра, үлтен, кіндіс, кеш, қаман қара икра. Ну, ашы әлмеймі бұл қара икраны деп. Қаман самолетті, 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 самолетті. Қалемет болды. Ну, ақыры бік мотор болды. Шуны мотор жерлер көріп қайттым. Тынакеннар көріп қайттым. Сахалин кішілері көріп қайттым. Владивостокларыны. Балықлайды жіберді Күткенің шыл бүгін менде сарып орнына, пиялы сарып орнына бірәр ұсланған балық келмәсі мекен Тұнақияна. Тұнаққа келмесің, е. Сүйләштік, әлі шеф-поварны көресі бар. Шеф-поварны сәдеп әйтер мұнда. Әйе. Әгер де бік ұста бәйелесе, тұнаққа келмеше болмас үшін нақта. Е, біздіп. Әйе. Тұнақиянлар бәнімді баташмағансыз. Йо, мен ғымымен бік ирақ еларға шай жетірге. Ярық мен мен. Ираққларға үйірін ғымымен ярық мен мен. Икішісі? Мен көбірек икішісі. Көбірек икішісі. Шынке, қойайдыр барып, қойсыдыр яқының матурлықларын үзілеп ергенше, біздің көрімеген өзіміздің яқларымызда бек матур бейді. Шолай ма? Лебетті. Демек, ұстар, Бармады, бетнарызды келді? Йоқ, барсында. Бұлады, бұлады, бұлады. Шама бұл әдебе айтасын келді. Қойсырлық күшіп тенді. Біз сүйлешіміз әлі олар қақылмайын. Олар тұрнада олар. Енді бүгін сізге ердің бәкі үйгендерді білім, әліге ұшанышылы шәк Купмара Сауыт Саба Завады Ашық әсенеді жәмі ғайтында. Біздің тапшырымыздың генерал спонсорынан болған табалар. Аларының шынды шәкілігінен қатты күзден ештер де келі аңлашылар ке. Шынатта, бір зұр әкмәт спонсорымызға Купмара Сәуде маркасы. Уақыт білінсін алған Сауыт Саба. Оңайлық үшін әліге замашқа Сауыт Сабаны интернет кебіт ашада оларға мүмкін. Әріге таба герман технологиясы бойынша Ресейде өзі бізді жетішеді. Әмірістар Сауыт Саба алғанда ективартығы сәр уақытта да әріге Сауыт Сабаның тібінде оларға еш мәжінгі ұйылған Купмара деген сөйде маркасы. Әл үш әйтелер астерегайтес паттелік деп оригиналын әйе сипаттысын алғыласынсы мәйін. Достар, мұна енді мен біздің қатнашушыларыны құрқыттым, құрқыттым, эксперт келедіп, қамшынып та келді. Бүйік құрқыныш, бүйік көп білген, бүйік ұстап жүріші Илнор Гимаев деген күшет. Күшетіп әйтем, жүнке әйттіре керек ол Марокко ресторана шеф-повар, шылай бетін ұл? Әйе шыл. Шында шым деген? Әйе шында шым. Әлі бір өнен әтігіл ике ол. Ике ол ма? Иксінде де мен. Иксінде сен шеф-повар ма? Әйе. Илнор, біз сені бүгін қай қажетлендіребіз. Біздің мұна сенде білмейсің кім қатнашқаны, біз сені мақсус көрсетмедік. Мен бірінші номерлі қатнашушы, мен екінші номерлі қатнашушы, аларын салатлары енді әзір. Салаты аның бір, екіншісі алар тауық әзірледі бүгін. Бұға көре, ай-ай-ай-ай-ай, ешкерекпен алып шығарға екен. Аларының әліге тауықларын. Қарасын мұнда, сіздің Марокқада әзірлер мұнда мұнда ризық, ә?
Ну, мандай болмаса да инде шулайдагын бар. Барама шала да. Узатлы ризыклар. Ризыклар тырыштылар. Тырыштылар мы? Тырыштылар айе. Болуп калармыз. Бүт аларга айтмадык ким келесин де. Аларга сюрприз, алар алы билмейлер бир нерселе. Шундай. Ай-ай-ай-ай. Мунусу бүтүн кийиш болгон экен. Ана тутурган тавык мынсы. Тутурган тавык. Мынсы тутурган тавык. Тутурган тавык инде ол шулпалап чырылады деген. Мынсы өзүнө көрө бир өзөнчүклүү болгон. Білесің бе, мешітте духовкаға кетер зимзаны шөттіріп, бітін яқтан еттіріп, үсі білен. Мешітте әлік шемелердір ме тоқаны сізді? Бізде пішелердір ме? Міне, Илнур айы. Нәрседен башқа үшін болады? Баштары келе салаттан. Әйде, қауып қарайк. Мен құрқам. Әлінке алып берәлі? Әлінкелер, мен әсен атты әлінкелер. Әсен салатын шынан қалып қарасың да бұлай. Шынан ғай ма? Әрі, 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 шынан ғана. Бисмиллахи рахмани рахим. Әйе, құлыңа алып, әсен етірген кетсін. Кітап қой жүрініші керек, мұның өнші керек біз әгенлер, біз әліші, біразыны бейленіп алырған кетін. Мен кеш сіз біле. Солат бік мотор, бік затлы көріне. Так. Темеде шынды ұйық болса. Әлі осы мұнса. Ғажепленіп қалырмын деп ойлаймын. Әйде әлі, ғажепленіп қарарыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Есімнен соң емі? Қашап қарайық әлі. Ингредиентларында қатты айтмын мен сен. Ишке алырлык мы бу кызларны сизге. Русча сан тиги подмастерье булайын деп ярдәм шиттирип. Тәмле. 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 Сулана. Тузу жеткен, бурышы шәп. Барсы да урында. Бизелеше дә бар. Порциясы да әйбәт кенә. Аңлашылды. Бу салатны мен әйтер идем туклыклы дип. Туклыклы салат бик файдалы дип әйттләр, витаминлы. Менә мунсы, менә мунсы. Икенче катнаш өчен. Икенче катнаш өчен монда ингредиентлары біразына қабатланады, қойсы бірлері бар. Бәкен мұнсы өзің көріп тұрасың, май білен. Өзіншілікле. Май өзіншілікле, май білен бұлғатылған мұнсы. Мұнда майыңыз білен болса, мұнда май білен. Кәбісте сі бар, ана ең мүхімі мұнда кәбісте. Теге бұ нәсте, кәбісте деген. Бұл салат енді фитнес ризық деп әйтерейім. Қарайлы. Аны ясаушысы да фитнес білен бейк мауыға күн өтені фитнестан шапын. Шынке мұнда майынысыз ясауған май біле, заправқысы. Шүткіне мен е ош сіркес е лимон соғыт салырым. Мұнда? Мұнда. Шынсы жетмей. Бұл кенеш енді сен? Бұл менден кенеш. Омара Крисарынан, Шырт Павырынан кенеш. Үшіттіңіз ме? Мәне бұл екінші нөмірді қатнашыша. Абылай барысы да орында. Барысы да орында. Аңлашылды. Киттік ал, атабай рахмет. Мына қойсы шы, қойсынан башы дейді, яқынан ақ. Айда, біріншісінен башы дейді. Біріншісінен болғаш, біріншісінен болсын, үлінор неше керек қалды. Өзім салайын мысын салайын? Әлі, ұсал әлі сен, біз қарап тұрғы әлі. Ұстақ шеф бауырларын шық салай кән, әліге ризықларына кейсіп, нәшінді сал, тәлінкеге. Бәмсін шылпасы шы, шылпасы көп. Сен бігі жетті құрқыта, сен үшін біліп мені құрқыта білесің. Башта қауып қарай керек. Сен қауып қарай керек. Шақты бар, кесел болсын келсе. Бар ма? Мұнда ең тепке құйды кабачки. Айе, көрем. Таш қабағы ғой. Таш қабағы үстіне тауық. Тауықны тызлап, бұрышлап. Қайбысын бұрыштарға бұрышлап қарады? Нәрсе деп екен шылам? Пішкен? Пішкен. Таш қабағы пішкен, тауығын қойып қарасың. Тауығына пішкен енді. Тауық бейтманда. Түптеге ебіре пішкен, ішінде үстегізі пішкен болар атыш. Бұлай ма? Айе. Біз ғырет әттігі мұна көп күні құжа бекелерінің, мұнда бізді пішірген құжа бекелерінің, басқа... Басқа бәрінгі құйаларды, бәрінгі беріп пішмеген бұл шағады. Тауық нешек? Тәмлі. Тәмлі ме? Тәмлі. Эмоциялар сенде дікнейінде? Әзгіне. Тәмләткіш. Әлдер жетмей? Тауығы шығы. Өләнлер. Әйе. Абылай бек тәмлі ризық. Өләнді мұнан дашыға абылады дейін. Ну, өләнінді кепкен деп әйтім әкші болады. Демек пішкен мұна, анасын айтасын екісін бәрін шағыштырып қарап. Әйе. Мә, үлсін дауызын кесіп ал. Сәлден кесіп аласын. Тұлтырған. Тұтырған? Тұтырған тауығы, әйе, әйе. Ішінде ғайбересір ме? Барында шылы ғайберлер, ризықлар, бәрәңгілер, таш қабақлар, аның ішінде әліне бұ тауықның. Тауық пішкен, көрініп тұра. Қоап қарамыша, да? Ну, бетінде... Специалист, әнше елін десін? Мен ме? Шеф-повар болып, ғымен әліге үлкеде. Шеф-повар болып үшілі бір... Ну, енді за производство біле, қаттынаштағы енді 10 ел почти. Әйе, 10 ел, а повар болып енді кухнеда башына 17 яштан, 20 ел. Я қатының күші медір дайын есен? Пішірейінді, мен үште болғанда. Ошысы келсе. Әйе, ошысы келсе. Так, қалып қар әлі сен аны. Іште кейбірінде кесіп алып мұсың? Қынашылай алай бізді. Ухты. Ухты мұнда, ухты. Мұнда ухтының ухты еді. Так.
параллель ішіндегісі. Ішіндегісі пішіп ішіндегі болса, қырындағысын. Алға бара, бары шылығы бір. Бәрәңге. Тотарға бәрәңге болсын. Бәрәңге болса, башқасы керек түгі. Сен қауіп қарайсың мұсың? Йо, мен сенден сан. Менден сан. Біздің ода стоп снятся дегеш. Башлана. Да бейлі. Сабантой. Татар егітлеріне қос сифат білен. Ең бірінші бәрәңгіден башлады. Түтке барып ябысмады бәрәңге. Дәмлі? Бәрәңгісі пішкен? Тауығы. Қазір қауіп қарайбыз. Сен атауықтың қой жерек бірек жүнген. Батым мұны? Туши ме дегерсін? Бүтін күйеш. Бүтін күйеш. Тауықны қарбір өзінің үліші өзіншілікті тәміне. Өз ұрынында. Өз ұрынында. Нәсе деп әмекші болам? Білмейм. Екі қатнаш үшінінде ризықлары бек тәміне. Пішкен. Пішкен. Жеріне жеткен. Тотар шәйтіса кенде. Әйе. Но шулайда міне бұл салат меңа шүткіне әзгіне деп әйтегенде бұл салатқа қарағанда жеті бітмеген, шынке аштыр кәсі е лимон соғы деп әйттім. Кере лимонда. Әйе. Шыңа көрі ә, екінші ризықалары келгенде екісі де бір тегіз деп әйтерге бола. Шынке мұнсы өзеншілікті тәмілі, өзеншілікті матур, мұнсы бүтін кейі табынға қойырға, бүтін табынны безеп тұрашақ. Екісі де. Шыңа көрі бірінші орынны нешік береге деп айтемін де. Бірне қадар үстіндік білен мұнда енді. Шүткіне, шүткіне мен амынсы үстіндік біле бірінші орынны береді. Шүткіне сіңіз. Бұл да біз аларға бөлегін береміз ексіне де. Ярар. Бөлексіз қалдырмабыз. Елінор, бүгіз өр әхмет. Вақыт тауып келген үшін. Әлі алдағы тапшыларда да көрерге тілеп қалабыз сізіне. Көріп сай өзіңіздің кеңештеріңізді айтып, өзіңіздің пайдалы кеңештер білен. Мына біздің осы деп жеңушілерді белгілесеңіз, бик рахметлі болар едік. Бик зур рахмет. Келесі шырақшыларға. Келесі шырақшыларға қадар есен сау болық. Көрішкенге қадар. Әменің де қазір сізден сын шақырам. Біздің қатнашушы Ризделерді. Біздің қатнашушылары да есен де есімі Ризида бүгін. Ярар. Шоға көрінде айтып, сіздің фикірлерін қазір аларын шақырам. Елінор, бик зур рахмет. Достар, мына енді кірділері біздің әлі ризықтың әзірлеушілері. Ишітмәділері нәрсе айтқанда Илнур деген шеф-поварымыз. Илнур шыны білгеді. Екінші ризықлар бойынша екіңіздікі де тегіс. Екіңіздікіне қауып қарады, ашады. Екінші ризықлар мына бұл табақлар. Шынке қар кім өзіншілікті бик матур деп мақтады. Табын берем, табынна қойырға. Бик көркем деп айтты шындай матурлар. Мұнда да бик оригинал қызықлы, ташқаба қойылары шындай қызықлы. Екісінде бик көркем матур шыңа көре мұнда мен мұны асықтап айта алмаймын деп. Салаттарға келгенде мұнда бірне қадар рекомендация сізге болды Резида. Тахватулина, біраз ғана яйса уксус жетмеді деп, яйса біраз ғана лимон соғы салса. Міне тағы да әйбәттірек болар, а бұлай фитнес салат деп атады оланы өзінше. Қайдан білген, мәтем ананың ясаушысы күнде фитнесқа жері деп айттым. Салат амында, енді бірне бәйләнірлік түш тапмады. Шыңа көрі бірне қадар істіндік кіне деп, бірне қадар, бұл тегі аңдай зор жеңу деп қабыл тірек, шыңа көрі екен ғай. Бірне қадар істіндік кіне, мұна бұй яққа бұл қатнашы шыға берем деп, енді қазір өзігіз нәтижені шығарығыз, мұна шылай, емін қызлар. Бек зор рахмет келгеніңіз үшін. Екеңіз де молодцы, екеңізге де әпәрім, әзірледігіз қысқа уақыт ішінде тырыштығыз. Шыңа көрі біздің тапшырымыздың спонсоры болған Көкмара Метал Сауыт Сабазы бұды ашық акционер жәмгетінен. Әлігі ескілкі шептабаларыны бөлеге тәбіз сізге. Әгер де бұл табағына жетмесе, көптен түгіл фирменні кебітлері ашылды. Көкмараның Айса Отсаба қазір қосында соталар. Павлюхина 114 корпус 1 адресі бойынша. Шеп, анда әйе, завод бейлері бойынша. Ескілкі шептабалар. Барасыз, оласыз, бір машина тиеп қайтасыз. Екі машина ма? Асынды сіздіңіз. Мен өзіме тиеп қайттым енді андан. Шеп шептабалар. Келген үшін тәмілі ризықтары пішіргіз, ғойлағызын сыйлағыз, ұлығызыны бізіні шақырығыз, қонаққа келіріміз, әлі өзігізін де тағын шақырымыз алдырып сәт. Күрішіміз деп шанып қалам. Әліге тәмілі күреш тапшыруында. Не қыздар, тілекләрігіз? Исен болып, рахат ешік. Тәмілі ешік. Тәмілі ешік. Ауыртмыша ешік. С
Сәлемет болып. Сәлемет ризык ашар. Сәлемет ризык ашар. Құдай тағаланың тәнді ризықларын аш ялырға яссын. Яқты дүнияларда көмейтіп, өз күзлеріміз яқты дүнияларын көрілге яссын. Амин шылай болсын. Иде дұстар, әлеген рецептларыны сіз шылай көре аласыз сізді. Ирек Майданы газетісінде оқығыз, әлеген рецептлар анда барысы да болашақ. Бек зор рахмет, ихтибары үшін сау болашағыз сіздің білен. Тәмлі ешік, тәмлі ашық, тәмлі күрәшіні ТМТВ каналынан көзетіп барайық. Сау болыңыз!